Biasanya pesawat terbang dia juga udah terbang kemana nggak tahu. Oh gitu, pesawat terbang dia juga terbang. Dia juga terbang. Iya. Nah yang gak enaknya udah di atas pesawat. Oke. Dia ada gimana ya? Apa? Ngoroknya itu ada tipenya. Coba. Yang pertama tuh dia tuh mendiamkan orang. Seperti senyap. Oh, seperti ngorok-ngorok ular sniper kan? Betul. Begitu dia. Oh, Yang kedua, kayak kita nyalain motor yang nggak bisa nyala. Gitu deh. oh, berbet gitu ya. Nah, Oke. yang ketiga ini nih yang berakhir dengan bapak itu Ultinya. minta sama pramugari, saya boleh pindah nggak? Buat pura-pura